Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O lipahakay ko faloco' a mipahemek to Kawas, 欢欢喜喜地敬拜上帝。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 10 a cefang saka 2 a tosir, sowal sa, kalipahak a mita'ong to Tapang. Katayra i ka'ayaw ningra a lipahak a romadiw saan. 诗篇第100篇第2节说，要欢欢喜喜地敬拜他，要唱赞美诗歌到他面前。 Salikakaaw, o lipahakay ko faloco' ita a mita'ong to Kawas. Nawhani, o nipakaenan ningra a masafolaway a siri kita, midipot cingra i titaanan. O finawlan ningra kita, saka tedalen ningra ko 'inorong ita, ta cirihaday ko 'orip no mita. 我们欢欢喜喜地敬拜上帝，因为我们是他牧养的羊群，他看顾我们，我们是他的子民，他要卸下我们的重担，使我们有安稳的生活。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, talacowa o mihawikiday kako to roray no 'orip a miraod i tisowanan. Nikawrira paso'elin kako, tedalen iso ko 'inorong ako. Yo o so'elinay ko faloco' ako a mita'ong tisowanan i, palipahaken iso kako, safalohen iso kako a mipa'icel. 主啊，虽然我带着生命中的困境来朝见你，但我确信你要卸下我的重担。 当我以心灵诚实敬拜你，你就使我喜乐，让我重新得力。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。